Hi guys, ngo dung Kulamua dolung ara so, odokké Kulamua dolung ara sokko migap gídung émna nolu médupé sage. So odokké nolu appíngé video dém kamlopé kinyé ngo idé Kulamua dolung ara so okko migap gídudi. So odokké appíng aila dung ai ngo méda appíng Mising réngam aila dutoka, ngo Sanjoy Doley bí kumríksudung Sanjoy ko YouTube channel sopé. Odokké supak kai appíngé lékopé video dém nolu kalu potok, video dém kangilo kamlopé kinyé mul kahini dém. So kalík potok. Ko supak bí Rahul ké mane pohikon jitu mastor kídém bím gíboné ibon kídém bí supak gamosa ko tulíkdung. Bí gasina ko seglíkdung bí. So odokké ngolukké mane idé Rahul mé okkai kapai bulu hara sopé mane kangkolo gídung Dibrugarh tokké bí odokké idé Rahul bulum mane bolopé jitu national porjai lopé kelikapé gíbo kémda odokké buluk kolok ajjauko ngolu agom pini piruma okan jak kinpolai. So sir, first টাইমতে মই আপোনাৰ পৰিচয়টো লওঁ, আপোনাৰ পৰিচয়টো দিব। নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰী নৃপেন চৰেণ। আমাৰ যি একলব্য ভিজন আছে, মই একলব্য ভিজনৰ যিটো পূব পূৰ্বোত্তৰ সম্ভাগ আছে, মই পূব পূৰ্বোত্তৰ সম্ভাগৰ প্ৰচাৰ বিভাগৰ পৰা দায়িত্বত আছোঁ। আৰু বিশেষকৈ আমাৰ যিটো লখিমপুৰ জিলাৰ এই ৰাহুল ভাইটি, বিশেষকৈ এইখন গাঁৱৰেই। তেখেতে মানে কি বুলি কয়, যোৱা জানুৱাৰী মাহৰ 20 আৰু 21 তাৰিখে লক্ষ্ণৌত আমাৰ যি একলব্য ভিজন অভোদয় ইউথ ক্লাব দ্বাৰা আমি যিটো ৰাষ্ট্ৰীয় স্তৰত আমি কিছু খেল আয়োজন কৰিছিলোঁ। এই আমাৰ খেল আয়োজনত আমাৰ কিছু ৰাহুল ভাইটিয়ে লখিমপুৰ জিলা হৈ পেলাই তেখেতে তাত মানে কিছু খেলত অংশগ্ৰহণ কৰিছিলে আৰু অংশগ্ৰহণ কৰাৰ পাছত তেখেতে তাত দুইটা খেলত মানে কিছু প্ৰথম স্থান দখল কৰি আহিছে, হাই জাম্প, তাৰ পাছত কিছু 200 মিটাৰ দৌৰত। গতিকে লখিমপুৰ জিলাৰ লগতে এইখন গাঁৱৰ লগতে তেখেতে মানে কিছু গোটেই অসমৰ সুনাম এটা কিছু কঢ়িয়াই আনিছে। আৰু গতিকে আমি আশা ৰাখিছোঁ যে আমাৰ ৰাহুল ভাইটিৰ যিটো প্ৰতিভা, এই প্ৰতিভা তেখেতে মানে যাতে আৰু খুব সুন্দৰভাৱে আৰু মানে বিশ্ব পৰ্যায়লৈকে আগুৱাই যাব পাৰে। গতিকে তাৰ কাৰণেই সমূহ ৰাইজৰ লগতে আজি আমাৰ কিছু ৰাহুল ভাইটিৰ শিক্ষাগুৰুসকলো ইয়াত উপস্থিত আছে, লগতে মা দেউতা আছে, লগতে স্থানীয় ৰাইজ আছে, সকলোৱে যাতে আশীৰ্বাদ কৰিব আমাৰ কিছু ৰাহুল ভাইটিয়ে যাতে নিজৰ যিটো প্ৰতিভা সেইটো কিছু বহুত পৰা আগুৱাই লৈ কিছু এই গাঁওখনৰ কিছু বৃহৎ নাম এটা মানে জগাই তুলিব। তাকেই মোৰ ফালৰ পৰা। So, sir, আপোনালোকে লৈ যাওঁতে কিবা অসুবিধা পাইছিলে নেকি? বিশেষকৈ অসুবিধাটো মানে একো নাই হোৱা, ৰাইজৰ আশীৰ্বাদ আছিলে। আৰু অসুবিধানো কেনেকুৱা হ'ব, যেতিয়া ল'ৰাজনৰ মা দেউতাই যেতিয়া মানে সমৰ্থন কৰিছে, গতিকে গোটেই হেৰি সমৰ্থন কৰিছে। লগতে মুঠতে আমাৰ অসমৰ পৰা আমি প্ৰায় 182 জন খেলুৱৈ আমি পঠাইছিলোঁ। গোটেইখিনি খুব সুন্দৰভাৱে তাত গ'ল, ধুনীয়াকৈ আহিলে। তাৰপাছত কিছু সকলোৱে প্ৰায় নিজৰ ঘৰলৈ খুব সুন্দৰভাৱে গৈ পালে। গতিকে আমি প্ৰত্যেক বছৰে আমি খেল অনুষ্ঠিত কৰোঁ। অহা বছৰো আমি কিছু পঠাম। আৰু কিছু যোৱা 2023 বৰ্ষতো আমি কিছু অনুষ্ঠিত কৰিছিলোঁ। তাতো মানে কি বুলি কয়, কেইবাজন খেলুৱৈ আমাৰ কিছু অসমৰ নাম মানে অৰ্জন কৰিছে। উজ্বলালে। So, thank you, sir. ধন্যবাদ। So, aru odokké bím mane gíboné dekko tani dung Rahul mé mane airupé kostola gíboné odokké so idépé ngolukké bím gíboné baideu, baideu koloksin ajjauko porisoy kola polai. So, বাইদেউ, আপোনাৰ পৰিচয়টো। নমস্কাৰ, মোৰ নাম ৰঞ্জিতা মগৰ, একলব্য ভিজন লখিমপুৰ অঞ্চল অভিযান প্ৰমুখ। আমাৰ ৰাহুল গ্ৰাম স্তৰৰ পৰা খেলি, তাৰপিছত চনছ ৱাইজ, চনছ ৱাইজৰ পৰা ডিষ্ট্ৰিক্ট, অঞ্চলৰ পৰা আমাৰ খেলি গৈ মহাৰাষ্ট্ৰ নাগপুৰত খেলি আমাৰ 200 মিটাৰ দৌৰ আৰু লং জাম্পত তেখেতে প্ৰথম স্থান পাই সক্ষম হৈছে। আমাৰ লখিমপুৰ অঞ্চলৰ কাৰণে অতি গৌৰৱ আমাৰ কঢ়িয়াই আনিব পাৰিছে। আৰু ভৱিষ্যতে তেখেতৰ বহুত উজ্জ্বল কামনা কৰিছোঁ। যাতে ভাল মানুহ হ'ব লাগে ন? অ, যাতে ভাল মানুহ হ'ব লাগে। Thank you, বাইদেউ। So guys, odokké supak idé mane Rahul mé ikainé sir bulu dung odokké abu dé dung odokké bíkké ané dé. Bíkké ané dé. Odokké so bulu kolok ajjauko ngo asin donyi ko tatpoyé. So kídé Rahul ké abu dé, Rahul ké abu dé mane porisoy ko ngolu first lapolai. Namaskar, ngo Sanjoy Doley ké channel sopé sémpé kumríksudung, Mising réngam asin sébungké ngo Mising réngam nopé sémpé kumdung. Appíng ngo Rahul ké abu dé, ngo airupé ngo ara jaga lokké ngo airupé ngo ngasod toli lokké sísané ao ko ngo. Ngok ao sé, raije asirbad kokki, sémpé. Prothom pé ngok ao sé beginning kang kel dé Mising Olympic dokké, Mising Olympic dokké kelisa bomdanna bí tat dém pato tolo, tat dém pabomdanna ngolu tolokké gílalangkula supak Ekal Abhijan dok gíbomna Ekal Abhijan dokké sin ponchayat sokké kelisa bomdanna, ponchayat sokké kelisa bomdanna Lakhimpur district olokké, district olokké kelisa bomdanna direct pé Dibrugarh to state level lo kelika, state level dokké selection danna Maharashtra Nagpur bopé duta event dok bí selection kang, selection dak pisot, tar pisot bí tatu gold medal duta bí pato. Padak pisot ngo, eta ngo airupé opanna ami ko ngo okkosin kamang, ngo silokké donamdém kotsuké donamdém sildung ajirang gínamiko jate Mising réngamé ngok aosok akhanamdém supakhin bíkké ménamko dung, en ménamdém ngo opan kokki ngo bík ménam bostudém ngo jugar bilama pidung. Mising réngam nopé ngo sémmípé kummo kummola kumdung, ngolukké botta bottané Mising réngam nokké ainé ainé tanié dung, kinné kinmang ammé dung. Sé Sanjay Doley ké channel sok joriyote ngo sémmípé Mising réngam nopé sin ngo bohut ngo dekko ngo kumdung. Tar majote appíngé aru ngok aosém aila gíbola dopé, ainé porishrom kibola dopé, Mising réngam appíngé ngo sohai sojogko bilang émna ngo sémmípé ngo kumpasudung. So, kai Subba, ngolukké Mising Olympic dé ila kangai, Mising Olympic dopak bí patagai participate mogelana. So, bulukokké nolum khakhobor ladang né lamané? Supak ngokké Mising Olympic dokké lupo lumílo sémmípé na séko Mising réngam appíng aimang moyok ai ngo lumurai dagam supak ngokké aosé pato, certificate dé ngo pangkumada. Supakpé nom bikumana longko hin ngo kokaku, botta botta ami kídí dokhin kokaku dokké bulu mane bikunam doyidém kídak odokké bikumang, ngo longko hin bair bok amné certificate dém lagidak émna kokaku dokké bulu bikumang. Odokké bulu kapila bikumang, kapé iduson odém ngo lubilamang ai Mising réngam ngo sémmí kumdung certificate dém sin ai. Sékai kalaglo dunggom sin ngom kangkanopé ngom bipolangku, ngo certificate dém airup dorkar dungku, bolokké sin ami kodung certificate dém lagidak émna. Sék alaglo dudagom sin ngom certificate dém biyalangku émna ngo sémmípé so nok channel jugote ngo kumdung. So lupo lumílo ngolukké airupé médírpéna émna pa lupadak, jehetu bí Rahul Pegu mane odok kostola bí mane igela prochesta solaila bí keneke পুৰস্কাৰ পাব সক্ষম হৈছে. Édém igela sin supak lopé bík mane hatiyar dém supak lopé alag lopé pangkumanam dé airupé ngolukké médírpénam okkai émna pa lupadak kubong. Actually mépo arang so bíkké supak médírpénam okkai pak lendung émna lupadak, jehetu ngolu mél dunga dé ngolukké Mising Olympic Game dé dilai obong kelika aru certificate jimankhini paise certificate émpa bingap tak kubong émna ngolu mél dungai. Kintu silo buluk ané bosokpak kinnaru dé silo sulo pen certificate ém bikumang émna. So édém bilang ngo sin nolu appíng Mising réngam aimapé médagom sin supak ngo nolukké অনুৰোধ কৰিছো যাতে ৰাহুল পেগুকে certificate dém aru jimankhini ngolukké Mising ao omang ngolukké Mising Olympic do participate mokadi buluk appíng certificate dém jodi bikumamílo appíng nolu agom toba lokké TMPK appíng nolu mirigela bikunam bebostha dém motoka émna nolu appíng kolopé ngo Mising réngam lo kumpalíng. So, okay. Magu kolo thank you. Ide Rahul Peguké ane Sanjay Doley ké channel sém appíngé Mising réngam ayang, Mising réngam ayala. Aipé ainé lamtoko gera. Aipé ainé lamtoko gera ngok ao Rahul Pegu. Édémpé kelok dubla sumna pala ngo airupé aipé modung. Ijoni Kulama dolung arasok ngo buari ko. Odokké ngok aosém appíngé ayala asirbad ko bibilang émna ngo kumpa. So kai supak ngo Rahul Peguké ane so lukamang dong ngo sin nolu dung ngolu Mising réngam appíngé nolu Rahul Pegumé jate bík asin ménam mémpé royam popé ila dopé nolu appíngé asin ayang ké tenggi bilam. So airupé mébanam nolu kato ide mane Kulamua dolung arasé kapila jodi nolu bile porong arasé kapila jodi kato dolung réngam di mane okkai da toluwa jegal dunu mane ide supak din ide sentin bedre kama lara nolu para ngo sera airupé bitoruwa onchol édém digela ni dolung arasé kesinge sentin ngolukké sujoggo sontan ko Mising lokké lendung. So édém bila appíngé Mising somajé nolu appíngé ngok lega ko video sém appíngé ngolukké Mising réngamé kindopé aru ngoluk Osom basi tani appíngé kindopé. Rahul Peguké lega video sém te ko da gomi ta amere share bilang émna appíngé ngoluk Mising réngamé ko kumpal. So kire Rahul Pegu master éna poraine tire bulu kolok pa ajjau kasina polai mane Rahul Pegu bide sémpé ainé lamtoko gídung gílen dungai, supak nolokkom nam garam bík bikhoi na. Kumríksudung Mising réngam, ngolu Doley ko émnam YouTube channel sok ngolu appíng Mising réngamém kumpasudung. Silo Rahul ké jitu bík apoilo gom pai ami kínggibai mapodung. বিশেষকৈ bí ngok school, Kulamua English Friendship School-ৰ নৱমমান শ্ৰেণীৰ ছাত্ৰ। As a নৱমমান শ্ৰেণীৰ ছাত্ৰ হিচাপে bí grass level-ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আঞ্চলিক পৰ্যায়, জিলা পৰ্যায়, ৰাজ্যিক পৰ্যায়, তাৰপিছত নেশ্যনেল লেভেল, ৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়লৈকে গৈ এতিয়া সুনাম কঢ়িয়াই আনিছে। যিটো প্ৰথম তেখেতে পাৰ্টিচিপেট কৰিছিলে যে আমাৰ খেল মহাৰণ। খেল মহাৰণতো আমাৰ মৰমৰ ৰাহুল পেগুৱে এটা স্থান পাইছে। তাৰপিছত মিচিং অলিম্পিক। মিচিং অলিম্পিকত আমাৰ মৰমৰ ৰাহুল পেগুৱে তৃতীয় স্থান দখল কৰিছে লং জাম্পত। গতিকে বহুত ভাল খবৰ। তাৰপাছত আমাৰ একল অভিযানৰ যোগেদি, একল অভিযান এটা ডাঙৰ এটা উদ্যোগ গঢ়ি তুলিছিলে। এই উদ্যোগৰ যোগেদি ডিব্ৰুগড়ৰ পৰা দৌৰি এতিয়া লাষ্টত মহাৰাষ্ট্ৰ যিটো নাগপুৰত অনুষ্ঠিত হৈছিলে 200 মিটাৰ ৰাণ আৰু লং জাম্প, এই দুটা খেলত আমাৰ ৰাহুল পেগুৱে অংশগ্ৰহণ কৰি দুইটাতে প্ৰথম স্থান দখল কৰি দুটা সোণৰ পদক অৰ্জন কৰি আহিছে। গতিকে ৰাহুল পেগুৰ গাঁওখনৰ নাম উজনি কুলামুৱা হয়, বৰ্তমান আমাৰ নতুনকে মাজুলী জিলাত অন্তৰ্ভুক্ত হোৱা হৈছে। গতিকে অতি দুখৰ বিষয়, আমাৰ গাঁওবিলাক বৰ্তমান আজি 77 ইয়াৰ্ছৰ পাছতো যেন এটা ব্ৰিটিছৰ কবলত থকাৰ নিচিনা হৈছে, য'ত নেকি ভাৰত স্বাধীন কৰা দিনটোৰ পৰা আজিলৈকে যেন আমি ভাৰতৰ অংশ নহয়, তেনেকুৱা এটা হৈছে। গতিকে আমি আমাৰ বিধায়ক মন্ত্ৰীসকলক বা চৰকাৰক আমি এইদৰে এনেকে অনুৰোধ জনাইছো যে আমাকো ভাৰতবৰ্ষ 77 ইয়াৰ্ছৰ ভিতৰত, 77 ইয়াৰ্ছ হ'ল ভাৰতবৰ্ষ স্বাধীন হোৱা। গতিকে এই মাজডোখৰত যিখিনি অন্যান্য জেগাবিলাকে সুবিধা পাইছে ন, আমাকো এই সুবিধা দিয়ক, বিশেষকৈ যাতায়াতৰ সুবিধা। গতিকে চৰকাৰক অনুৰোধ জনাইছো যাতে আমাক সুবিধা দিয়ক। আৰু লগতে ৰাহুল পেগুক অকণমান চাওক, আমাৰ মিচিং অট'নমাছ আছে, আঞ্চলিক পৰ্যায়ত আছে, জিলা পৰ্যায়ত আছে, সকলোখিনি যাতে আমাৰ মিচিং সমাজখনে আমাৰ মিচিং ল'ৰা-ছোৱালীক, আমাৰ মিচিং kokang, supak kangtoka, হয়তো ৰাহুল পেগু bípé প্ৰথমতে এই ngoluk Luit Khaboli sok বা লখিমপুৰ জিলাত হওক, মহাৰাষ্ট্ৰ খেল খেলিলা, দুটা খেলত প্ৰথম স্থান দখল কৰি দুটা সোণৰ পদক অৰ্জন কৰিছে। গতিকে কিমান আমি সুখী হ'ব লাগে, আজি আমাৰ ক'বলৈ ভাষা নাই, আমাৰ বিদ্যালয়খনৰ গৌৰৱ কৰি আনিছে। গতিকে আমি ৰাহুল পেগু মনৰ পৰা জানিব পাৰিছো যে ই IPS হ'ব বিচাৰিছে। গতিকে ৰাহুল পেগুৰ আশা পূৰণ হওক, এই পূৰণ হোৱাৰ ক্ষেত্ৰত যাতে ৰাইজে আশীৰ্বাদ কৰে। So, thank you. So, ngolukké idé Rahul Pegu bí, Rahul Pegu ké airupé méponan émna payé. Rahul Pegu okom no méporun? Méporung ma. Méporung ayo, oke. Rahul Pegu kolong ngolu kinpolai idu oko oko bibhag lo kelikadi aru ngolukké Mising Olympic dopé kelika bukam da oko oko kelikadi nokkolok mane ngolu jak kinpo émna oke nok porichoy dém first bisi poto. Appíng kumríksudung sé Sanjoy Doley koké YouTube channel sok appíng kabilang, like bilang, share bilang, comment bilang. Odokké aru royampopé channel sé bottaropé appíng aya bilang bím. Oke ngok aminém Rahul Pegu, ngo class 9 lo porilung, ngok poriko school lok aminém Kulamua English Friendship School, odokké principal lok aminém Sanjoy Pegu. Oke nokké mane abu ané ké amin pa? Ngok baok amin Baba Pegu, odokké oyok amin Monjira Pegu, ngokké bírmé dutangko dung. Baik aminém Sumi Pegu, odokké bírmérok aminém Mamoni Pegu. To no na Mising Olympic do first to ngo tatpo na Mising do kayo tang no do okko no kelikan? Ngo odo sokké kelidak do ngo 200 meter, 100 meter, aru long jump do ngo kelika, participate ka. Ngo select bomna so dolung kelu select la tolo édémípé ancholik émna tul kelidakku doro tolo sin select tungai. Émpigal tolo kaito dugla tomang. Mane problem kabo na tol Jonai to. Mane alle le sudom ale sé pila odokké dugla malang, ngo dugla to kumang odokké. Édémí bokkaila long jump do odokké tolo third dém pato bona. To no do tolo kaina duk to ma bona, running to ma bona. Odokké dukdagom pato kuma bona, semi final lo arikangku bona. Oh. Benai ngolukké tu kinda ei appíng kinda mane ngolukké Mising oka Olympic dona édíko mane cup posto lagade. Thik seidore oka supak bí mane tolo kintu running do bí palana nokkai de katamang ale de osubidha kang da, dagom sin bí tolok to eta pod holeu bí paise long jump do padai. So de long jump do okai de mai sulo certificate bikuma anda nokkom na luyen baru ngoluk Mising aom ké balo baru ngoluk okai de ulo kana. Luyen mane okkom na luye bon, appíngém ludung. Mising lok batta battan tani keludém ngok. Ngo tolo patungai, paragom ngo supak lo pangkumara certificate dém. Patakung medal keludém pak bitakung kintu certificate dém buluk alagel dung. Oke biyek ngomdak bikumang, kotirungkung bikumang, odokké bulum ludu bona sémmípé. Bulum ngom certificate dém bom bilangkuka émna, édém ludu bona. So, édém be ngolu sin supak, bíkké mane pata émna ludu na kintu bíkké porman de kamang sulo pen je idém ngo pata émna sera kam lengkan sulane de kama pilu. Édém pila ayu be modi bana, eitu karone alle koda ngo koisin lukabong supak sin alle koda luyekung. Mane ngolu Mising somaj e appíngé nolu jate ngolu Mising Olympic dok panam okai dém certificate dém Rahul Pegu mé bito kam na nolu kolo bapui lok ngo kumpal. To Rahul Pegu bí oko okolo aru kelika bukari? Ngo Prothompé Ekal Abhijan do kelipongka. Mising Olympic dém kelidan gela, édém kelingabdan gela Ekal Abhijan do kelika. Dolung so, bol huika bolubo. Bol kelila bolo tinta lok. Ngo bol kelle patomang, ngom kelle motomang, mane Mising Olympic lok kelinam na ngom keli motomang. Odokké mane all Lakhimpur olopé ngom orosin select bomyam bulu lumang, lumang select tang nai lumang. Kintu bau ngom édémpé kobor langgela gíkal kato ngom na gíkalok, ngo gíka odokké olo baru, édém oloin keli momang émna ludagai émdagom olo keli motung akoi. Ngom olo duta event olo keli motungai. Long jump dola 200 do, 100 meter do ngom dung motomang na, ngo dungmoyam olo oroksin pai émna kasudagai. Odokké all kelila odokké select la. Okkai to Dibrugarh to kelika. Dibrugarh to in tolosin dutang rok select to first to nga. Baru Ekal Abhijan sé okkai second, first orang guborak bona, Nagpur bopé national game dopé. Second ém bulum gumang, third lém tol certificate bidak bona. Odokké bolom ngo gíka, ngo jitukon practice tagane ngo guru Debojit Dole. Bímsin. Bí ngoluk dolung sok. Bísin édémpé besi kinmang, édém ngoluk gangoliya lok, édémpé ngom exercise moboragai. Bímsin dhonnobad. Odok ngo, odok bedek practice to, bali olo, aterong, yummam lakolak 6ta 7ta ropé, bawin ngom practice boragai. Odokké, édém practice la ngo jikiru émna masul practice la rungai. Odok édémpé Isor bí ngom kala appíng kakirbad ere ngo bolo. Duta lok gold medal ko bomtungkung appíng kakirbad kokki. So, gold medal gíri ide mane. Bologong kanoi, duta pase bologong. Bologong ka. Oke re, okolokkan. Sésin bologong kare eta certificate ko kumal. Are tangko certificate dunai. So, odokké suba nom mane bolokké tu no kelige gíka ise mokadem pala tu gítak koi. Odo nom rising nolu dolu régam nom kapé idagan bar? Idagan mane kengdum ma popa nama ngom hokkude gayala. Ulu kaboligar ém kolokkem appíngé raijé ayang ko bila olokkem ngom yamrek sutung akui. Yuma dosing ngom yamrek sutung akui appíngé raijé. Appíngém thank you. Odokké. To sémmí poroké kapé Rahul Pegu mé suba dolu régam sé kapé aya luri sémmí paya bilangka odokké royam boi bíkké osubidha kírém pa appíngé mane régamé kadung subilangka. Jate bík sopuntu puron hobo lage noluk omang émna appíngé mésulang. Ei, jihetu dolu lokké, ejon kai mile appíngé aidak émna ludak édémpila nolu appíngé séké daggom kapé idaggom mane bím agbari nam dém appíngé okhailang émna ngo lupa líkdung. Rahul Pegu korokké supak aru dekko kapénam dung bíkké ukum talengele dekko bí panam aru okko okol keli kari orong mane bíkké panam dekko dorei mang émda sé kato. Sémmí paru dekko panam dung émda okaro apol. Apol. Kato guys, dorimang mane édikon okolo join okol jomai kato alik ruse dorima biyépé Rahul ké alik sé. To ngolu pak sambinak pala ta guys. Guys, so kabi ngolu kokan nai. So guys, so kono kabi do édiko bí malém tu bomna dori émna lupa mala. Bík mane tungabe lamang sé kato édik puroskar paturi. Okko okolo mane gílano kapé okaidém puroskar kírém patan? Prothompé sé Mising Olympic dokké. Bronze medal, third position dokké sé Mising Olympic. Odokké sé khel moharon dokké dutangko silver ong. Odokké sé gold Dibrugarh dokké sé in dutangko. Odokké sé Maharashtra Nagpur dokké international, national game ai sé in dutangko gold. Odokké sé bol kolokké sémsin patungai. So, bíkké mane bí airu apí dobe bí okai dam na lupaye, kinda apí dobe pargot dam na lupaye, ngolukké Mising ao sujoggo sontan. Jate nolu sémmípé bí agbari takok, sémmípé bíkké boyos eku huai nai. Bí supak class 9 do porodung, class 9 do pori gela sin odok diko je mane bí talent dune, aru botta pamul dekko kapé talent yepan baru na rajang mengkal kangkito. Édém bí Mising somaj nolu appíngé okai bím asina yangko seli bito jate bí roi ambo pé sémmípé okai ko, okai kigela bík jate jibon dém bobishyot agbaribo lage émna. Ngo appíng kolong Mising somaj lopé lupa líkdung bím asina yangko seli bilam. Sokon no okkom na luyen, Mising somaj lopé no okkom na luyen? Mising somaj lopé okkom na luyen bon. Édémpé ainé kem ko ngoluk gangoliang omang sémpé lalen gela je keli modung. Odokkokki, thank you. Édémpé aru batta battan game ém kelai laropé Mising régam sein, ar kelai lati ropé ngolusin seat ko paropé, kelil gíla ropé. Nogo mane ngolukké Mising omang dekko talent dung édé bulupa jate mane supakké level so pamang next level lo jate Mising Olympic game ba jate roi ambo bain duyar dobo nolu game dém keliti bomna gílangka émna, kelaiti bomna émna ngolu Mising somaj lokké kumpa lagi. So, okay. Aipé dei. Sa, sa. Bye bye.